Belai khana hambai marwo social media no tini jongoro phai manjak phaika salamani andaro modusora nei kaisa parao amo chini Surma Constituency ni khobjago tai chini Bukhuk Suchila bini sori sak hamyani bagui jong tini oro nainani phailaijak chini Surmani block ni ngoi TWF ni secretary chini Bukhuk Tapusi tai ang sak oro tongo tai bises khlaioi thangnai 23 tarik ni sono nigom ni astabol ni program o thangthanio chini Bukhuk bobo khoroksa social media ni samung khlai tongo stage by mani yagulo bobelai khno sak dukhu manjakha bini bokhorok rogo bwsak rogo yango bara yaicing rogo bebak jagano kaplum jakha fikung rok bini tabu robonjak jongbono tini nainani bagui phailaika hingkai taibo chini TWF ni ngoi Surma ni ngoi jotono phailai tonglaio block committee ni district ni ngoi borok bo phailai tongo borok bo phai manjak phainai bono nainani bagui belai khano khakhamma singsa khairokma singsa tai GB hospital bo klaikha 23 tarik ni horo bo lengoi klai thangka bo kuno silia hingkai bono nai thangka chini haste hapangni chini CM tabuk je tongnai Dr. Manik Saha chini sar bono bo chung hambai yafaro bo thangoi naimani bagui aboni yagulo tai khoroksa minister chini Susanto Chaudhary sar bobo thangoi naikha hanai chung khnawi mankha aboni yagulo chung tabuk oro phai manjakha chini Surma ni ngoi chini Bukhuk no nainani bagui chung phailaijak hingkai bubagra bo kaisa jono message rohorka chini Bukhuk no naina jotono gana gini tongnai rok ba Tripura basi rok thangoi nai baidi hinoi Bubagrani Dagimungbai bisingtui chung tini oro phai manjakha hingkai aboni bagui no belai khano hambai chini media no chuno oro logoi rimani bagui jora rumani bagui tai chung surimung tongnai kaitorni thani chini Bukhuk dakti hamnani bagui tai hammani yagulo bo dofani samung rok no taibo kaham khlai chaitok mungni bisingtui khlaioi bo samung khlai manani ungthong hnoi chini surimung tongnai asukno hambai Hai majamani karungkai chini media Bukhuk chini Suchila bo osusto ni khnai chung tini naina ma phaikia bono chung bono osusto khnaga agupla haibon chung thanan jora malia yang Christmas rok ni tongma bagai amai tini chung bin nogo modusora phaikia chini TWF ti chung phailaika jotono chini oro phai manjakha chini block secretary tai block president block vice president tai chini member bo tongbayo gai tini Bukhuk agin chale komija ambage chung bono tini bubagra bo chung dagima tongo chung naibai dinai ambage chung thaika ani CHINI kai ang Suchila Debbarma pai district ni kaisa secretary hambai tini chungoro chini Bukhuk juk me bo chini tribani no khoroksa media bini mung kai Suchila Debbarma bini nok kai Salema ni PS ni andaro klayo modusora para hangkai bo thanai 23 tariko 23 December Agartala o Surakar Suno Nigom Haipuru o jaga program bo thangtani bo media jehetu program bo thangtani bo camera khlainai hi thang puro o jaga borongni stage by klayo mane eman mane injurung khaklai ungo khata tamni dukuma kangke bo klai khajokon bin saka bo klai ma bo tai bo mathai dukuman suka gabon babai bono hospital ro gotlang na kha GB hospital ro hingkai GB hospital ro tongpuru chung asuk thangoi manlia bono nogo tak tukha hingkai nogo tumani pore chung tak bono nainani hinoi phailai jak bini nogo hingkai bo tabu kisa to ungkong kha nge bo tabuk to emni kokborok to kisa saiman kha asuk to susto umsuya ko abon bagai chung bono tini naina hini bini nogo phailaija hambai ka boro sididi